Ahaha, ye hai mera dost. Amar ole tar loi dijonor ekkan challenge-ot utte. Ekkore sej, sej, sej. Doniye ijjotani goda hei dilo ek. So hello friends, welcome back my YouTube channel Uccho Benjo Vlog guys. Te ecche video bo olode je idu suru olo, mo somajje bo goranot. Te bo Wanim, ekka hi de. Hi de de. De hi de. Lajar. Te friends, ecche jangotte olode mui Boronojuri. Te ekke deaboyo belan dubelloi belledi borot jangor ittun. Te mo somajje guno tara Hojosuri jadon. Tara ole beranat jadon. Te mui jangotte ole Hojosuri. Te video jittur dege parong, jittur jedokkani mui lagot pang, te video maddhome goda degeba friends. Te hena hoide gorome silummo yo poyong, hissu mone no hoccho. Te mor sidu somajje agon, te sigun doi, sigunore sin purijo guri dim friends. Te video bo ekkena tumi dojjo durinei sej oi song. Ekkena doi gurinei sei do video bo. Te ekkene olode lamongor loi mui Pengsino iyet. Pengsino podot pocchongi. Te ibe main gate ekko age. Te Bangladesh-ottun bajarot ejon. Indi gurinei pod age. Helle indi gatte oi. Te indi ole uguredi Sadabanchuri jaide siyen. Te iyen ole toledi side-ot jaide. Te ugun ole mo somajjegun. Te tara ole jadonne beranat. Te friends, ecche bohut mui huji olung. Te iye hi hom long journey gorongor. Adi adi traveling. Just mane mo gomotte te ebong beradeyo sangadik guri je aram lagegoi. Hi hobo je jibonanotte hoyekkani adam do je friends je bera pore. Te uyo mo somajje odai gorano bottun, se goranottun te ekkene siyottun lami lungide friends. Te ekke ole iju Pengsino pode pode jana friends. Friends, jade jade aro ami jade jade udolana hulle lak peye. Bare do na amare. Te jebade ai sala de bai de. Te, he? Jebade ai bai. Jebade ai mo. Mach beja ani jebade. O, accha, thik age, jebade ai bai dole. Tara ole Tibire Ghat jeyon, sorry. O, Demagiri jeyon friends. Te hena hoide tara mach bejon doi. Tara mach bejattun ikke jadon de. Te mui jangotte olode Khojoisuri, Khojoisuri friends, Khojoisuri. Uju hoda hoda sale. La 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 la, he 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 he. Honobar judi Durubamot bera gele malene kaje aramsi. Tumi lone bere seyogi. Bana bile idu noi, tumi Durubamot mane long journey golle je hor hoya goi sangadik guri je aram friends. Goji goji judi adamot judi vlog banele ekkan no saje, goji goji nijo goran, nijo adaman hodok degebo. Sena je somajje do je jittun sittun pai, je lagot pai. Te contact guri garai somajje idu bera, bera jana. Te ecche je somajje ulo, je somajje ulo mui milim boi friends, je deba. Hoito hobor no pober, halloi milongor loi. He, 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 he. Ha, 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 ha. Ho, ho, ho. He, he. Tenenenen. Hadi. Friends, sangadik guri aram. Come on. Friends, finally, gari duttong, gari. Gari guri jangor loi kini. Gari guri jelloi. Angka loge gongoi. 407-ot gurinei friends, long journey gotte. 407-ot. Gari urottun ekka ekka gurinei degangor tomare. Je iyot ghor dego tumi, iyen olode Kurullo Basaroran. Indi ekkan mondir age parapang, siyen tele jelloi. Te indi guri jer. Oh my God! Te friends, ikkene Kurullo Basora. Te poja annon doi. Indittun hi poja annon de ole hobor no pangor. Te adaman do enne doronor debade ai. Te gari urottun ekkena je sabade bohut hosto, bohut hosto gurinei je jer. Te tobe do adi adi edong, ittun bej hosto pelongon, duk pelongon hombe ai. Finally, Boronojuri adamot. Friends, ikkine olode mo somajje bodagi tara lumondi, tara gorot ekka uttong idu. Pani tani helong, fridge-ottun nigilede ede. Te Te ekka jire jarai hakkene mo somajjeun hoja ele. Te jem, je pottan iyot ekko gate age iyot. Ei gate-todi lamine lami mui hakke je tarare semboi. Ekkena jirengotte iyot, uff, bohut gorom. Te ittun jembe Hojoi Suri. Te igune ole idu thebak tara. Jare friends, gorome ole dagolo. Te hakkon fan-o haba hangor. Te je video bo utte utte salotte friends, starting-ottun durinei. Starting-ottun durinei utte utte salotte ecche mor. Ar gorom bedo friends. Mo somajje ullungonni friends ubot. Etton de dekkonge undittun. Te friends, mo somajje ullungonni. Ekkena hure idu dagongi. Ekka jire jarai te gele tomare sot jei pare. Te friends, finally ibe bridge-o. Te ole main gate-to. Te indiyen mone gorong ole Lunglei district. Te indiyen ole Lawngtlai district. Te finally ikke mo somajjeun ole peng friends, je more idu hoja ecchon, sigun. Te bidiredi doganan agon. Aha, ye hai mera dost. How are you? I'm fine, bro. Te gom do bhai, ha? Gom do. Accha, accha, thik hai, thik hai. Te sili ittun sidu hodok bhai? Iye, hutturo duro duri ai. Je, iye, kom se kom je adha ghonta. 4-5 kilometer obode. 4 kilometer sanne obode. Ado je ghonta mulo duribo. Te hakkene 40 minute sanne obode ai, 40 minute. Bejon no lage. Te hakke jebong friends, somara somori, te more tara tinjone noney ecche de o. Te tinjone hoja ecchon, te aramse gurinei jebong goi. Hello. Te thik age. Hello, hello everyone. Do subscribe to his channel. And always watch his video and do like, share. Okay guys, to share goro, goro. Goro, goro. Share, iju share guriba de friends. Hono osubide nei. Oh, thik age, thik age. Oi na na bro. Accha, thik age, thik age. Friends, ikkine olode mane mo somajje uno ecchon, te hina hoide muiyo ikkine. Te iyot mo somajje uda idu bera ecchon, te tara idu thebak. Te mui jangotte ole Hojoi Suri friends, Hojoi Suri. Te hina hoide mo somajje une ecchon. Te ikkine jebongoi. Te ikkine bro. Okay, bro. Ami jai, vlog. Ami ikko jebong. Ama gorot jebong sida te ami je guribongoi tumi uju video gun sei jede bade ekdom maja ane bola. Video bo maja hone wala hai, guys. Maja hone wala hai. Chalo, chalo, chalo. Vlog solotte vlog. Te tu jehetu friends vlog do je banayo pore ami hitte ole idu abada guri ecchong je do video record ekkan gorana no usit. Jangotte ole tara idu, tara adamot Jongli Boy da idu. Te friends, jade jade idu jen pai jen degong sen je deba. Video bo dojje duri se tago se song. Te friends, iyot ekkan dogan age. Te doganottun mo somajje une hi hi hindon ole hobor no pangor. Te ekka guri deyong tomare bidiredi suminei. Te iyot hi hi lodon hijeni. Edo vlogging gorer Jongli Boy. Hey guys, ini hebat leyong guys. Ba, tui do kora goj ba o. मजा आएगा, आज का वीडियो मजा आने वाला है। Accha, thik age, thik age. आज का वीडियो मजा होने वाला है, o. Te friends, ikkine jangor mui. Te somare songuri guri jer, sero jon, tara tinjone mere hoja ecchon. Te hina hoide ikkine ole jelloi. Te gurobo ye hi hi loye hijeni. Amare bile habe do. Bejara o. Tar nang ole Milon Chakma. Te to nang ekka hode bhai? Ida? Subroto. Subroto Chakma. Thik age. Te amar indi ole Jongli Boy, Jongli Boy. Jongli Boy. Ejo no lungi oi gorot, te mone gorong mui iye laibo, ret obong ni? Ret 6ta lungongoi. Oh. 6ta no laibo le. No laibo? Jadi lungi pari goi. Lare ore amattun hoda ase, ai, eben adha ghonta phone hoide. Oi lare guri jenne hoda batta hoye oi sene ekka je ret obong goi. Abadar lak pabe oi ekka masti musti gora ore belok. Ai, ai. Janne hok. YouTuber, YouTuber hor asonge. Te emile dol dol video ebak, te baje ai. Dol dol video ebak. Pura jongolot jebong emile. जंगल, जंगल। गाड़ी ase. गाड़ी आ रहा है, guys, आप देख सकते हो। Ei, silni anni di ai. Silni anni di. Silni anni di? Ha. Ede mo bekko bugi de, friends. Bekko yo loi don more. Te friends, gorot hokke lumi oi, gorot lumile goi dega obong ai. Ami mile challenge goribong belok, ettor dol dol video. Utsob MZ Vlog versus Jungly Boy, emile Jungly Boy. Jarot je jai sorlibo. Honna et kora. Utsob MZ Vlog versus Jungly Boy. Ekkan challenge o dudo udi oye amar. Emile video gun ekka sei theyo tumi. Iye, tobe je iye lagibo. Tobe je hoyek din lagibo, ek din di dino pore. deba tumi. Ekka video deri guri upload oi pare. Jongoli, Jongoli, Jongoli Boy versus Utsob MZ Vlog. Yes, get ready. Challenge. Get ready. Bacche thebade video un sele, te ikke ole iju jana friends, gorot gele dega obongoi friends. Friends, ikkine olode iju adana amar, ejo no lungi oi gorot, te hina hoide lare guri hoda batta hoi hoi jette ecche ami. Te Jongoli Boy age mo samne, tumi je degor. Te Utsob MZ Vlog e age. Te friends, amar ole tar loi dijonor ekkan challenge ot utte. Te tumi video un sei thago, helle nole pocchu ebak, hamakke gurinei video un seyo. Challenge ot utte de olode, tumi se video bo deba. Hegi nahi bro? Ei bro, jongolot jebonge mile, jongolot, jongolot hi sele hobor po do, Jongoli Boy bo hi pare. Te aro tare hobor po do sitto bet. Mile maza aane wala hai, guys. Maza hone wala hai, guys. Te indi mo somajje gun jadon. Mo bag koyo loi don tara. Aramse gurinei jer. Te ekkene ret obongoi nahi olo honor, bela no dubeloi hakke ret obo. Hoito ret oi pare, gorot gele dega ong friends. Te friends, ekkene olode gorot lumi, gorot lumi lamai, gadi gadai, te ajer bijor oi ai ole bhat hana friends. Te iyot bekkune her bhat. Te indi Jongoli Boy, ama Jongoli Boy. Te indi mamu age. Te mamu yo har. Te mami ole pijedi boi age, te bile heye. Te ekkene ole bhat hana. Te ibe ole mo bhat paibo friends. Te iyen ole taraton. Te iyen ole mach. Te iyen olode hujudik. Te ikke aramse guri her. Te indiyo age aro ton. Aramse guri. Habai no lage de, oda hure ecchoi de. Lage guri ha. Bana bhat. Ami bana bhat sagor to na elo. Helle dole dale porot udibo. Te friends, bhatte ai dega obong. Te friends, bhat tat ei ai. Goda ekkene ajer bijor gumot, gumot bekkune pocchon. Gumot pocchonne, gum jadonne, video bo ittur doge. Video bo gom pele like, share, comment goro friends, ebong channel o judi subscribe gocche tale ama channel o doye gurinei subscribe guri di dile ek ret dol obo, oi na noi, Jongoli Boy? Next dega obong dol video loi, bacche thebo video gun friends. Bye bye. Bekkun gom theyo.